Саҥа оскуоланы кытта сэргэстэһэ бөһүөлэк хабайар хабар тотугар алта саҥа дьиэ кэккэлээбит. Бу 2016 сылтан олоххо киирбит тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр туһуламмыт программа сүнньүнэн тутуллубут дьиэлэр. Үбүлээһинэ республиканскай уонна федеральнай бүддьүөттэн тыырыллар итиэннэ дьиэлээх 30 бырыһыанын бэйэтэ угар. Сааттан тутулуга суох тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир буоллаҕына киирэр. Бааһынай хаһаайыстыба буолуон сөп, ЛПХ да буолуон сөп. Тыа хаһаайыстыба сүөһүнэн иин дьарыктанар буолла даҕаны киирэр. Салгыы Гранд харчыттан тутуллубут сылгы баазатыгар айанныыбыт. Баччаҕа диэри манан тыраахтарынан эрэ сылдьар буоллахтарына, 2015 сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэ иһин көрүллүбүт 3 мөлүйүөнүнэн салалта ДТ-75 тыраахтар атыыласпыт. Бу модьу тиэхиньикэнэн Баһылай Матаннанов ис-тас суоллары астаран абырал буолбут. Араас хайысха били дьоннор оттуу барар ходуһаларыгар тиийэр суоллары, свалкаҕа тиийэр суоллары, свалканы бэйэтин анньыбыта. Өр сылларга уматыллыбатах бөхтөрү эҥин астаран, уматан, ырааһырдыы үлэтин бөҕөтүк ыытта. Тоҕуонус сыллартан сылгынан дьарыктанар Баһылай Матаннанов уола эмиэ сыспай сиэллээҕи иитиигэ ылсан мөлүйүөннээх граҥҥа тиксибит. Тута бары саба түһэн бу үүтээни уонна ампаары тутан таһаарбыттар. Манна оҕо, сиэн мустан, хоно өрүү сытан оттообуттар, күө-дьаа күрүө-хаһаа туппуттар. Сылгыһыт Баһылай былырыыҥҥы уустук дьыл кырдьаҕас сылгылары ыраастаабыта, быйыл арыый сымнаһыар кыстык буолар ини диэн санаатын үллэстэр. Хин кэнчээри кырылаан баар курдук, онон быйылгы кыстык сылгыга этэҥҥэ буоллар диэн баҕа санаа баар. Хаччыта суох хантан да гөрүшэ ылар кыахпыт суох эбит. Ол иһин ити гөрүшэйгэ улахан толкуй наада дии саныыбын. Гөрүшэ гыната кыратык түһүөн наада дуу, үрдү бара турар, бара турар үүт хаччыта хаала аалар эбит. Оччо бии ханта хаччыланабытый? Эт сыаната буолла билигин аны Бурятия кэллэ. Оччотугар биһи батарар табаарбытын батарар кыахпыт эмиэ туох курдук уустук курдук. Баһылай Көстөкүүнэбис сыспай сиэллээҕи сыһыы аайы сыспалдьытан инникитин биэ ыан кымыһы дэлэччи оҥорууга ылсыан баҕарар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.